tentang latihan napas dalam dan latihan batuk efektif. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Izatul Muslimah dengan NIM 231447104 sebagai perawat 1. Perkenalkan, saya Benedikus Setiawan dengan NIM 231447102. Saya sebagai perawat 2. Saya Amalia Devina dengan NIM 231447101 sebagai pasien. Perkenalkan, saya Priska Putri Satya dengan NIM 23144710003 sebagai keluarga pasien. Ilustrasi kasus kebutuhan oksigenasi. Anak Winnie, jenis kelamin perempuan, berusia 15 tahun, dirawat di kelas 2. Ruang melatih sudah 2 hari yang lalu. Keluhan yang dirasakan siang ini pukul 13.00 WIB adalah sesak napas, batuk berdahak, dan sulit untuk dikeluarkan. Pernapasan 28 kali per menit, gelisah, murung, sulit untuk diajak berdiskusi. Hasil pemeriksaan didapat tekanan darah 120/80 mmHg, nadi 70 kali per menit, RR 28 kali per menit, dan suhu 370 derajat. Selamat menonton! Kenapa nak? Makin sesak? Mama panggil suster sebentar, kamu di sini ya? Iya ya. Silakan Ibu. Baik Bu, apakah ada yang bisa saya bantu Ibu? Anak saya di ruangan sesak nafas kak, dia juga batuk-batuk. Oke, di mana Bu? Di ruangan mana? Ruang melatih. Ruang melatih. Dengan atas nama siapa Bu? Winnie. Winnie. Oke, dan nanti saya akan datang ke ruang anak Ibu untuk mengecek bagaimana keadaannya. Segera ya kak ya, anak saya udah sesak nafas banget itu. Baik. Jadi saya tinggal dulu. Tunggu ya Ibu. Ya, makasih cepet ya. Ya, terima kasih Bu. Tadi ada yang melakukan atas nama ini ruang melatih sus. Bisa saya lihat? Ini ruang melatih ya, umur 15 tahun. Ya, sus. Keluhannya? Tadi ibunya melaporkan ini mengalami sesak sus dan batuk sus. Yaudah, kita langsung aja ya buat pemeriksaan. Oke sus, baik sus. Sebentar ya, tadi mama udah panggil suster ya, belum datang. Sebentar ya. Selamat siang. Siap tuh. Ini suster udah datang. Perkenalkan Ibu, saya perawat Izatul Muslimah dengan rekan saya. Perawat Ivan. Jadi kami sedang bertugas dari jam 1 siang sampai jam 9 malam. Berdasarkan hasil laporan Ibu, apakah benar dengan nama pasien Winnie, umur 15 tahun? Iya betul sus. Dengan keluhan sesak napas dan sulit batuk ya Bu? Iya. Oke, tadi ibu datang ke tempat kami melaporkan bahwasannya anak ibu ini mengalami sesak. Untuk tindakan pertama yang bisa saya berikan adalah mungkin saya akan melakukan penghitungan frekuensi pernapasan anak ibu. Apakah frekuensi pernapasan anak ibu masih normal atau tidak? Apakah yang ditanyakan ibu? Tidak ada. Oke, kalau tidak ada yang ditanyakan, untuk mengecekkan frekuensi pernapasan dilakukan di sini kurang lebih waktunya 3-5 menit saja. Apakah bisa dimulai Ibu? Bisa. Sebelum melakukan tindakan, saya izin mempersiapkan diri dahulu Ibu ya. Iya. Sini adik ya, saya pegang tangannya, boleh dik? Untuk tangannya kedua satunya boleh ditarik.
apa yang dirasakan sekarang sesak? Itu dari kapan adik? Ibu, untuk hasil frekuensi pernapasan ibu yaitu 28 kali. Itu dikatakan tidak normal ibu. Untuk penanganan pertama untuk membantu adiknya supaya agar pernapasannya normal, saya akan melakukan pengaturan tempat tidur yaitu semi forward. Apakah ada yang ditanyakan ibu? Tidak ada. Tidak ada. Tujuan dari pengaturan tempat tidur semi forward itu untuk membantu anak ibu itu agar pernapasannya lebih leluasa dan untuk membantu pengembangan paru-parunya dengan maksimal agar perputaran dari oksigennya akan lebih lancar. Apakah bisa saya mulai silakan? Bisa. Baik ya. Oke, ini namanya pengaturan posisi tidur semi forward ya. Bagaimana adik? Apakah masih sesak? Sudah nyaman? Belum. Baik ibu, karena anak ibu belum masih sulit untuk bernafas, kita akan menaikkannya menjadi yang middle. Oke, ini gimana? Apakah masih merasa sesak atau bagaimana? Oke. Apakah sudah nyaman? Belum. Karena anaknya masih sesak dan masih bernyaman, saya mungkin akan menambah lagi menjadi yang semi forward yang baik. Bagaimana nih? Apakah masih sesak? Gimana? Apakah sudah posisinya sudah pas atau kurang bagaimana? Sudah. Itu di sini nih untuk kita pasang di bawah kaki. Baik adik, apakah posisi kakinya sudah nyaman? Sudah, Kak. Sudah. Bu, ini tindakannya sudah selesai saya lakukan. Jika anaknya atau saudaranya lagi nanti mengalami sesak, ibu bisa mengatur posisi tidurnya menjadi semi forward, yaitu dengan mengatur yang seperti saya. Maaf Pak, kan di rumah saya ini ranjangnya nggak seperti ini ya. Jadi gimana dong? Oke Bu, untuk yang low, Ibu bisa menggunakan satu bantal Ibu. Untuk yang middle, bisa Ibu gunakan 2 bantal. Dan yang untuk high, Ibu bisa mendudukkan anak Ibu ataupun saudara, tetapi harus dilapisi oleh bantal ya. Iya Ibu, dan juga untuk menahan kakinya seperti ini, bila tidak ada bantal, Ibu bisa menggunakan selimut yang dilipat atau handuk yang digulung ya Bu ya. Mungkin apakah ada yang Ibu ingin tanyakan? Udah cukup. Sudah cukup. Kalau sudah cukup, nanti dalam waktu 30 menit, jika anak Ibu mengalami sesak lagi, bisa panggil
saya lagi di ruang perawatan, tetapi nanti dalam 30 menit kami akan kembali ke sini lagi untuk melakukan edukasi nafas dalam dan batuk efektif. Kalau tidak ada yang ditanyakan, saya pamit undur diri ya Ibu. Permisi Bu. Iya, terima kasih Kak. Terima kasih. Pakai suster lagi ya? Mau panggilan lagi suster ya? Ke sini ya? Ya, selamat masuk. Selamat Bu, ada yang bisa saya bantu? Gini sus, itu anak saya sesak lagi sama batuknya juga itu kayaknya ada dalamnya tapi nggak keluar gitu loh sus. Iya, baik. Di ruang perawatan ya Bu ya? Iya. Baiklah Ibu, saya akan ke sana segera membawa peralatan yang dibutuhkan ya. Ditunggu ya sus ya. Ya. Terima kasih sus. Iya Bu. Selamat siang Bu. Sus. Dengan adik ini mulai lulus tahun ya Bu ya? Baiklah, bertemu lagi dengan saya perawat Izatul Muslimah. Apakah adikku ini masih mengingat saya? Baiklah Ibu, jadi saya di sini akan melakukan tindakan latihan nafas dalam yang bertujuan untuk mengurangi kegelisahan adikku ini dan juga memberikan pelebaran sirkulasi udara dan sirkulasi nafas adikku ini agar sedikit mereda ya Bu ya. Lalu setelah itu saya akan melakukan tindakan latihan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak-dahak yang ada di tenggorokan adik ini. Tindakan akan dilakukan di sini membutuhkan waktu sekitar 10 sampai 25 menit. Apakah ada yang ingin ditanyakan Bu? Tidak ada. Baiklah, jika tidak ada, saya akan mempersiapkan sebentar ya Bu ya. Apakah adik ini bisa duduk? Baiklah, suster bantu ya. Suster buka dulu ya. Kita lepaskan dulu bantal yang ada di kaki. Ya, bisa silakan. Baiklah, pertama kita akan melakukan latihan nafas dalam yang bertujuan untuk meringankan pernapasan adik ini dan memberikan ketenangan dari gelisah yang adik ini rasakan. Baiklah, pertama-tama akan suster contohkan terlebih dahulu ya. Pertama kita akan melakukan latihan nafas dalam sebanyak 2 kali. Yang itu pertama kita tarik nafas dalam perlahan, tahan selama 3 detik dan hembuskan lewat mulut dan mulutnya harus berbentuk O. Nah, saat kita melakukan latihan nafas dalam, kita harus merasakan bahwa rongga dada dan rongga perut ini merasa terlebar dan terbuka. Melebar seperti itu ya. Jadi, kalau misalkan kita bernafas dan merasakan rongga dada dan rongga perut sudah terbuka, maka itu baru bisa kita tahan dan hembuskan lewat mulut. Contohkan ya, pertama tarik nafas dalam perlahan sampai rongga dada dan rongga perut melebar, tahan selama 3 detik dan hembuskan lewat mulut. Kita lakukan sekali lagi, tarik nafas dalam perlahan sampai rongga dada terbuka dan rongga perut terbuka, tahan dan hembuskan lewat mulut. Baik, apakah sudah dimengerti adikku ini? Baiklah, kita coba ya. Tarik nafas dalam perlahan, rasakan sampai rongga dada dan rongga terbuka, tahan, hembuskan lewat mulut. Sekali lagi, tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan lewat mulut. Baiklah, apa yang sudah adikku ini rasakan setelah kita melakukan latihan nafas dalam? Apakah masih ada
rasa-rasa yang mengganjal di tenggorokan adik ini? Iya, susu sih. Baiklah Ibu, setelah dilakukannya tindakan latihan nafas dalam, ternyata adik ini masih sulit bernafas dikarenakan dahaknya ya Bu ya. Jadi tindakan selanjutnya saya akan melakukan latihan batuk efektif. Itu tujuannya untuk mengeluarkan dahak-dahak yang susah dikeluarkan oleh adik ini dan agar pernafasannya bisa kembali normal lagi. Baiklah, sebelum saya lakukan tindakan, apakah ada yang ditanyakan Bu? Tidak. Baiklah, jika tidak ada, izinkan saya untuk mempersiapkannya sebentar ya Bu ya. Kita pasang penutup dulu ya. Jadi di sini Susan akan mencontohkan terlebih dahulu bagaimana cara mengeluarkan dahaknya. Jadi pertama-tama kita lakukan nafas dalam selama 3 kali. Yang ketiga itu kita sembari mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokannya. Ya. Jadi Susan akan contohkan terlebih dahulu. Pertama, tarik nafas dalam, perlahan, tahan, hembuskan. Lagi. Yang ketiga, sembari mengeluarkan dahak. Seperti itu. Mengerti? Kita coba ya. Kita akan siapkan. Baiklah, kita akan melakukan tindakan latihan batuk efektif ya. Jadi, adik ini harus tarik nafas dalam panjang sebanyak 3 kali. Dan yang ketiga, adik ini harus sembari dengan mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan adik ini. Seperti yang sudah Suster contohkan tadi, yang pertama-tama adik ini harus tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan lalu. Sekali lagi, tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan lewat mulut. Sekali lagi, tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan, batuk. Masih ada lagi? Masih ada. Coba sekali lagi ya. Tarik nafas dalam perlahan sampai rongga dada melebar, tahan, hembuskan. Tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan. Tarik nafas dalam perlahan, tahan, hembuskan, batuk. Masih ada?
merasakan lega. Ada yang ingin ditanyakan lagi, Bu? Kalau misalnya seperti itu lagi, apakah saya harus memanggil perawat lagi atau bisa melakukan sendiri? Ibu. Jadi jika adikku ini mengalami hal yang sama seperti tadi, ibu bisa melakukannya sendiri dengan melatih nafas dalam seperti yang saya lakukan tadi. Dan jika dia masih merasakan batuk, maka ibu bisa lakukan seperti apa yang saya lakukan tadi. Nah, itu adik ini harus duduk dan bantalnya harus ada di perut dia agar dia tidak merasakan pegal ataupun kesakitan. Baiklah Ibu, apakah ada yang ingin ditanya lagi? Sebenarnya itu teman-temannya pada datang nih, so kira-kira makanan yang nggak boleh dimakan apa ya? Karena dia ini kalau saya yang ngomong agak bandel, mungkin kalau suster yang ngomong. Ya, baik. Adik ini saran dari suster, kalau misalkan ada teman-teman yang datang, usahakan jangan memakan makanan yang berminyak dan makan makanan yang mengandung kacang-kacangan. Itu akan membuat tenggorokan adik ini menjadi gatal dan menyebabkan dahak yang menggumpal lagi. Nah, suster sarankan untuk adik ini memakan buah-buahan seperti jeruk yang mengandung banyak vitamin C. Ada yang ditanyakan lagi, Bu? Sudah cukup, terima kasih. Baiklah, terima kasih ya adik ini sudah mengikuti prosedur dengan baik. Semoga cepat sembuh, selamat beristirahat. Sekali lagi saya ingatkan, jika ibu ingin pergi atau adik ini ingin tidur, ibu bisa menutup pagar kasurnya seperti ini ya, agar mengurangi adanya resiko jatuh pada adik ini. Nah, jika ibu ada sesuatu yang ingin ditanyakan atau sesuatu yang ada permasalahan dengan adik ini, ibu bisa menekan tombol di sebelah